Tab tom de txiv no noj ntag lawm yom. Tab tom de kiag. Saib saib, saib kiag qhov no tab sis zoo nkaus tsis muaj heev thiab na, me me thiab na. Tsis noj ua video kiag ntag. Me me thiab tsis loj heev thiab na. Noj kiag ib lub ntag. Puas qab? Tsis ncw tsis ncw li yom. Ncw kawg os, yog tsis loj xwb. Yog tsis loj xwb, yog loj thiab mas haj yam. Loj thiab mas zoo nkauj thiab. Noj kiag lawm, zoo nkauj tiag tab sis mas me aiv dog. Noj tiag ua si tiag. Yog ib zaug soj. Muaj txhij tshuav kuv, nej tsis tau yees kuv na. Noj lauv kiag na. Xyoo no es huab cua tsis zoo, lauv kiag me me aiv. Txhua xyoo mas loj heev os. Zoo nkauj tshaj os, ncw tiag tiag. Zoo nkauj tshaj plaws. Zoo siab tiag tiag tuaj pom. Xav yog me zog xwb. Li ntawd thiaj li ntag. Txiv mas ntsia tiag tiag.